Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no tsis muaj dab tsi thiab, laj laj nyob thiab ces kuv yuav los tham lus muab kev paub tshawb siab pub rau peb cov phooj cov ywg, kuv cov phooj ywg los yog hais tias cov kwv uas nej nyiam, nej paub txog kuv no yom, ua kev paub pub rau peb tau mloog ua ke. Xws li lub ntawm no kuj yog kuv tus kwv lub tsheb no yom, tab sis kuv tsis muaj hoob kaw thiab nyob sab nraud vuas vuas ces kuv los a xais hauv lub hoob no tham lus pub rau peb mloog. Tus ho nyiam no los pab ho nias like los caum kuv thiab, ho tus tsis nyiam no los tsis ua li cas, nej lwaj tau na yom, nej lwaj qhab tau. Es kuv los npeem pas txog kuv lub neej yav tag dhau los yom, pub rau peb tau mloog ua ke. Kuv lub neej mas muaj ntau qhov uas yuav tham heev li na, ces kuv yuav tham ua ib ntu zuj zus, yog hais tias nej ho xav mloog thiab no los ho pab comment tuaj rau kuv, kuv yuav tham ua ntu zus pub rau peb tau mloog ua ke thiab. Lub neej uas nyob toj siab na yom, lub neej uas nyob toj siab mas yog ib lub neej uas an ta lais heev thiab muaj kev plam ntau tsav ntau yam na cov phooj ywg na. Yog li ntawd kuv thiaj tseem tsis siab tuaj rau sab no. Thaum kuv kawm pov peb, kuv kawm pov ob, ces kuv tau kawm pov ob ob xyoo nkaus na. Kuv kawm pov ob ob xyoo nkaus vim li cas? Vim hais tias xyoo ib no na ces thawj xyoo pov ob ntawd ces kuv xeem poob, xeem lab qhab nees tsis zoo yom, ces xyoo ob rov qab kawm dua ib xyoos. Ces xyoo ob ntawd kuv laib thib ib na, kuv kawm tau thib ib ces xyoo peb ntawd ces kuv tau mus, ces tseem siab mus kawm rau lub zos Paj Hab na, lub zos Paj Hab no nyob rau nkag rau Mws Kuaj xeev Huam Phas, nej yuav paub zoo na yom. Lub caij nyoog ntawd yog ib lub caij nyoog uas txom nyem heev li cov phooj ywg, nej puas khaws cawv thiab yom? Lub caij ntuj no, lub caij ntuj no no ntawd ces yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws tiv no nrog luag hnav li no yom. Tab sis cov laus los yeej txom txom nyem thiab ces yus yeej tsis pom qab tu siab. Lawv yug me nyuam coob coob na yom, lawv yug me nyuam coob coob ces yug tau yus cov kwv tij cov me muam coob coob ces lawv lub neej ces yuav khwv sij ua li cas thiaj tau noj tau haus thiab thiaj li yuav tau mov los tso tej me nyuam noj xwb ces lawv yeej tsis khoom tsis muaj lub caij nyoog los mus khwv nyiaj li na. Qhov teeb meem nyob toj siab thiab qhov teeb meem uas peb feem coob coob tsis muaj lub caij nyoog mus khwv nyiaj ces yog txoj kev uas maj maj sib yuav na yom. Mas qhov no kuv xav los muab tham ua kev paub rau peb cov tub cov ntxhais uas nej maj maj sib yuav na. Vim li cas peb Hmoob thiaj tsis muaj ua kaj los mus khwv nyiaj li? Kuj muaj qee tus uas nws muaj me nyuam lawm mas muaj nyiaj kuj muaj thiab mas, tiam sis yog koj twb kiam phob ua ntej thiab koj yeej muaj tev nis ua ntej no yeej yog ib qho zoo thiab koj yeej muaj kev paub no kuj muaj feem thiab, tab sis feem coob coob yeej yog cov uas muaj vais tshaj plaws na yom. Yog hais tias koj yeej tsis tau muaj kev khwv nyiaj ib qho twg li es koj twb muaj me nyuam txog plaub tsib rau leej lawm ces yeej yog ib qho vib kiv kawg kiag. Vim rau qhov tias peb yuav tau mus khwv noj khwv haus rau peb tej me nyuam na yom. Peb tau mus, thaum tej me nyuam tshaib plab quaj zom zaws lawm ces yuav tau nkag tom teb xwb thiaj tau noj na yom. Ces yug tsiaj yug txhu los yeej tsis tham peb tej me nyuam li na. Ib tug tsiaj txhu no ua ntej yuav zoo muag yuav tsum siv sij hawm txog li xyoo nce pais xwb. Cov lab dav xyoo no mas twb tsis tau lab nyiaj na yom. Ces yuav tsum yog tom daim teb xwb thiaj yuav tau noj xwb ces peb niaj hnub mus tej liaj tej teb ntawd ib xyoo dhau xyoo xwb ces peb thiaj tsis muaj lub caij nyoog coj los khwv nyiaj li. Ces thiaj yog ib qho npa nham uas cuam tshuam rau peb txoj kev khwv nyiaj. Yog li ntawd, xav xeem rau cov tub ntxhais hluas, vim li cas kuv thiaj muab hais li ntawd na? Kuv yog ib tug uas lub caij nyoog kuv tseem nyob rau lub caij nyoog uas mos toob no mus rau, lab dav mos toob no, mos toob mus rau mos pais, mos tsib mos rau. Lub caij nyoog yog ib lub caij nyoog uas hais ncaj qha tias peb nyiam nyiam hluas nkauj no mas yom. Peb nyiam nyiam hluas nkauj, txawm yog ib tug ntxhais los yeej nyiam nyiam hluas nraug thiab yom. Nyiam nyiam hluas nkauj pom tsis yog ib leej twg zoo nkauj zoo nraug li, yus lub hlwb ces yeej tsis nyob ntawm txoj kev kawm thiab txoj kev khwv li. Xav ntsoov hais tias yuav ua li cas ne, aib pog ntawd thiaj nyiam kuv, yuav ua li cas tus aib nug ntawd thiaj nyiam kuv nkaus xwb. Ces los cuam tshuam rau peb txoj kev uas xav hais tias yuav kawm li cas thiaj li muaj kev paub es thaum yus tseem ceeb yus ua dhau ib tug neeg muaj kev paub txawj khwv noj khwv haus lawm lub caij nyoog ntawd, cov ab maum ab maiv mas cov ab tub hluas ntawd yuav nyiam yus, yuav raws yus, yus tsis xav qhov ntawd li. Yus pheej tag kev cia siab ib qho rau qhov tias cov laus khaws hais rau yus hais tias yus ua tsis tau, yus mus tsis txog li lawv mus. Ces ua rau yus tag kev cia siab thiab yus tsis mab cai yus tus kheej thiab. Txoj kev txom nyem ntawd ua rau yus ua tsis tau, kawm tsis tau thiab yom. Luag tej tub kawm, luag tej niam tej txiv uas luag khwv tau no ces luag tshiab los luag muaj tsav, tshiab los luag muaj hnav, ces zoo nkaus luag tsis nyuaj siab ces luag lub siab yeej mus tib qhov chaw xwb ces zoo nkaus luag xab duaj txoj kev kawm me ntsis. Ho yus no ces yus yuav mus kawm ntawv los tseem muaj ib qho tias nqhis yam ub yam no coj los cuam tshuam yus txoj kev kawm thiab lauj, ho muaj tej kev nkauj kev nraug los cuam tshuam yus txoj kev kawm thiab. Ces yus muaj ob peb npa has los cuam tshuam, qhov no mas kuv yeej heev cai cov tub kawm uas nej txom nyem no yom. Tab sis kuv hais sob lus no ua dees npa das cai pub rau nej hais tias nej tsis txhob maj kua das tej ntawd li. Hnub no txawm koj yuav hnav khaub hlab nyo, koj yuav rau khau tau qab sib tawm los kuj sij, leej twg yuav saib koj zoo li tawb quav xwb los kav liam. Koj kav tsij tua koj lub hom phiaj, kawm ua ntej tshaj plaws. Luag yuav saib li cas kuj sij, tsuas hnub no koj phaj nyaj nyas sawb hav zoov hav tsuag los yug koj txoj sia kom koj muaj lub dag zog khov kho ua ntej tshaj plaws, es kawm kom tau ua ntej. Hnub no ces koj ua khib nyiab ua ntej na, koj kam ua neeg khib nyiab ua ntej. Luag yuav saib li cas los koj kav liam, koj lub hom phiaj yog tua kom koj muaj kev paub ua ntej yees dias. Qhov no yog qhov pem lees na yom, koj thiaj mus txog. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Vim rau qhov peb yav tag los peb kawm mus tsis deb yog peb muaj tej no cuam tshuam, peb maj maj kua das txog txoj kev hlub, muaj lwm yam los kua das. Lub caij nyoog yus tseem kawm ntawd tsis tas yuav mus kua das lwm yam li no yom. Rau rau siab kawm. Ces lub caij nyoog kuv tseem kawm ntawd ces tau khau tau qab sib tawm xwb no kuv nyeeb ntawm peb lub zos ntawd mus rau lub zos Paj Haab ces yeej nyeeb xwb ces muaj qee lub xuaj nkawd nyab ces yus sab khau ces yeej qhov nws pheej tu tu no mas pheej muaj cov kev nce toj nqis hav ces lub caij nplua nplua los nag rau ces yus muab rau ces npleem lem rau hauv ces muab txoj hlua ntawd rub tas mus li xwb ne yom. Thiab nws tsau tsau dej tsau nag tsau av ces cov khau ntawd txoj hlua khau ntawd yuav xwb ces tu thiab no yom. Yog ib lub caij nyoog uas txom nyem tshaj plaws li. Ces tau nce toj nqis hav lub zos, ntawm lub zos Hib Nwj ntawd mus rau Mws Nas, nce mus rau lub zos Koj Qhais mam li mus Koj Qhais mus rau lub zos Paj Haab na yom. Ces lub caij nyoog ntawd kuj muaj ib co phooj ywg coob coob muaj txog tsib rau leej na, peb mus ua ke tab sis lawv mas yog ib xeem, xeem Tsab ho kuv yog xeem Muas ces lawv kuj mus muaj qee zaum lawv kuj mus muaj khub, lawv sib hlub dua thiab hais tiag tiag lawv yeej sib hlub dua sib pab dua. Lawv yeej muaj khub sib txog zoo ces lawv yeej muaj khub mus ua ke. Kuv ces yog tib tug twm zeej uas yeej lam caum lawv xwb yeej pom tau tias lawv tsis tshua nyiam yus thiab yom. Cov ntawd yeej yog cov kwv npawg. Muab hais yeej yog muaj lawv es yus caum lawv yus thiaj tau luag mus thiab tab sis mas hais txog ntawm txoj kev hlub no ces yeej tsis tau muaj na, lawv yeej caij nyiaj yus thiab. Ces lam caum lawv mus kawm, muaj qee zaum ces lawv mus ces lawv nyiag kev mus xwb ces lawv twb ploj nram qab roob lawm yus mam li caum qab. Feem ntau ces lub caij nyoog kuv kawm pos xam pos xij ntawd ces kuv cawb txoj kev zoo li ntawd ntau na yom. Ib yam tias peb cov tsev tsis nyob ua ke ces lawv cov tsev nyob ib qho ces koj npaj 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 ces koj khiav mus noog lawv tias nej puas tau yuav pais kawm ntawv, nej puas tau yuav pais, pais no ces tos kuv thiab. Lawv tias peb twb pais thiab koj npaj tuaj. Ces lub suaj uas yus tab tom khiav mus nqa yus cov khoom ntawd ces lawv twb pais puag thaum ntawd na yom. Ces tos yus mus ev khoom tuaj txog ces lawv twb ploj tas lawm. Ces yus ntsia ces lawv twb ib ncua kev deb lawm ces muaj qee zaum yus caum lawv los caum tsis cuag thiab yus tseem me thiab yus zog tsis tau txaus thiab yus lub suaj ntawd mas ev ib nra tshuv no yom ces koj yeej khiav tsis tau li na. Koj khiav deb kawg los tsuas yog 100 tawm mej xwb ces koj yeej nplai hlauv lawm ces caum tsis tau na yom. Ces txom nyem tshaj plaws lub caij nyoog ntawd. Txhua txhua zaus ces kuv tuaj ntsia ces khiav kiag tuaj tawm roob los ntsia ces kuv cov phooj ywg ploj puag nram ib yam peb lub zos ntawd mas nws nyob puag pem ces txoj kev nqis hav ntawd puag nrad lawm os yom ces yog ib lub caij nyoog uas txom nyem tshaj plaws, yus tseem me me ev ib nra tshuv tso ib tshais khau khiab ces ntaus taw los mus kawm ntawv lub zos ntawd. Txom nyem tshaj plaws cov phooj ywg, muab hais txog mas zoo nkaus xav luag thiab kuj ho xav quaj thiab no cov phooj ywg na. Tab sis xyov yog li cas, yus yeej muaj tus seej ceem hais tias yus tsis thuam thuaj rau txoj kev kawm, vim rau qhov yus tsis tseem ceeb, yog yus tsis muaj txoj kev kawm ces yus yuav, lub xyoo ntawd mas yus tsis cia siab hais tias kawm yuav mus ua tau ib yam dab tsi li, tab sis yus cia siab hais tias xyoo no nyob qib no, lwm xyoo nyob qib siab zog ces hnov tau hais tias yus muaj kev paub me ntsuj me ntsis thiab yus kuj muaj nqis dua qub lawm no los mas yom. Ces thiaj li tso tso siab mus kawm ntawv. Txawm hais tias cev nqaij yuav no npaum li cas, txawm hais tias lub plab yuav nqhis ntau tsav ntau yam a has npaum li cas los kav liam. Ces lub caij nyoog ntawd ces mus kawm nyob toj siab ntawd ces tsis muaj dab tsi na, muaj pob tsawb, muaj kaus xyoob, thiab muaj cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Paj Hab ntawd cov zaub no yom, muaj qee zaum lawv txawj xav no ces, thiab tshwj xeeb yog muaj peb ib tug tais nyob rau lub zos Kauj Qhais no yom. Muaj qee zaum yus mus tsaus ntuj lub zos Kauj Qhais ntawd ces mus pw hauv sau hauv peb tus tais ntawd tag li xwb. Ces kuv tseem nco peb tus tais ntawd cov tseej ntsig tshav ntuj ntsig txog niaj hnub no. Es xav thov kom lub ntuj ho pab rub yus tes thiab yus txawj khwv muaj ib hnub twg ho los mus hlub tau peb cov tais ntawd thiab yom. Lawv muaj dab tsi los lawv kuj muab pub rau yus nqa mus noj tom tsev kawm, muaj qee zaum lawv kuj ntim tshus tuaj rau yus noj thiab. Qhov no yog ib lub tseej ntsig uas yuav ev thiab nco qab ntsoov mus tag ib sim neej li na. Ces kuv yuav muab coj los tham tej zaum yuav ntev ntev, tab sis kuv yuav muab ua ob peb ntu tham pub rau peb tau mloog ua ke. Es tus ho nyiam mloog phaj no los mloog, tus tsis mloog los kav liam, tsis ua li cas na yom. Ces cov phooj ywg, lub caij nyoog kuv kawm nyob rau Paj Hab ntawd mas txom nyem kawg kiag. Yus tau mus tsiav yus taw, lub caij nyoog ntawd mas tsis tau muaj thoob nqa dej li no ces peb mus siv cov raj ntawd, tsiav cov raj xyoob uas luaj li no na, ces coj los kwv, lub caij nyoog kawm pov xam ntawd ces tsuas kwv tau li ob yag ntawd xwb na yom, ob yag thiab ib yag ntawd ntau. Ces coj los ua mov noj, thaum nyuam qhuav mus tshub xub mus no ces ua kua dis, cov mov nplaum ces ua kua dis nplaum noj xwb na yom. Muaj qee zaum cov mus tseem cem tias ua cas yus ua mov zoo nkaus dev ntuav xwb no yom. Cem rau yus tab sis mas yus mam mam mus ntsia ntsia lawv ua vib thi kas ua ua li cas, thaum npau lawm ne zoo li cas, tej no lawv xyaum tib si no cov phooj ywg na. Ces yus mus saib lawv ua ua cas lawv ua tau qab thiab ua tau siv ncauj ces yus kuj xyaum xyaum ces ib ntus ces yus kuj txawj ua mov noj na, txawj ua mov noj ua mov qab, tsis tau noj mov kua dis lawm. Ib yam peb lub xyoo ntawd mas peb yeej noj mov nplaum ntau xwb ces yus ua kua dis nplaum muaj qee zaus ces muab ib phoov me me xwb los ua rau puv yus lub kaub ntawd kiag li na. Ces kawm tau ib lub xyoo ntawd ces txom nyem kawg kiag, lub caij noj no uas yuav txog 31 hlis ntawd mus rau lub 3 hlis ntawd ces ua lub neej txom nyem tshaj plaws thiab. Lub caij nyoog kawm ntawv ntawd ces